Lo primero que vi al abrir la puerta fue su puño cerrado. A punto de golpear de nuevo. Eres uno de esos. ¿Verdad? Escupió Miguel. Con los ojos inyectados en sangre y el aliento apestando a vino tinto de la noche anterior. Y en ese instante supe que mi secreto, enterrado bajo capas de mentiras piadosas, acababa de salir a flote en el peor barrio de San Sebastián. Pensé que mudarme a esta ciudad costera me salvaría del peso de Madrid, donde cada mirada de mi familia era un recordatorio de que amar a un hombre era un pecado que se pagaba con silencio eterno. Pero Miguel, mi vecino de al lado, no solo lo supo en el primer saludo, lo usó como arma. Y lo que hizo esa noche me rompió en pedazos que aún estoy recogiendo. Me llamo José. Y si alguna vez creí que el mar de San Sebastián podía lavar las manchas de mi alma, me equivoqué de cabo a rabo. Tenía 28 años cuando crucé el Bidasoa en un autobús Greyhound que olía a sudor y sueños rotos, huyendo de una vida que se me había hecho insoportable. En Madrid, mi familia, padre viudo, madre devota y una hermana que fingía no ver nada, me había convertido en el hijo perfecto, el que nunca salía del armario, el que sonreía en las cenas familiares mientras por dentro se pudría. Amaba a un hombre una vez. En secreto. Durante la universidad, se llamaba Pablo. Y su risa era como el viento del Retiro en primavera. Pero cuando mi padre lo descubrió, un mensaje en mi teléfono, una foto inocente, todo se derrumbó. O te curas, o te vas, me dijo, con la voz quebrada pero firme como el acero de las rejas de su taller. Elegí irme. No por valentía, sino porque el silencio me estaba asfixiando. San Sebastián me pareció un lienzo en blanco, la parte vieja con sus pinchos humeantes. El monte Urgul custodiando secretos bajo su manto verde. Y el rumor constante de las olas rompiendo contra la concha como un latido interminable. Alquilé un piso diminuto en el Gros. Un barrio obrero donde los surfistas se mezclaban con los pescadores y nadie preguntaba demasiado. El edificio era un relicto de los años 70. Paredes agrietadas que filtraban el olor a fritanga de la taberna de abajo. Y un ascensor que gemía como un moribundo cada vez que subía. Mi vecino de la izquierda era una viuda que tejía sin parar, la de la derecha. Un misterio. Hasta que lo conocí. Llegué un viernes de julio. Con el sol pegando como un hierro al rojo en la nuca. Las cajas se apilaban en el pasillo como torres inestables. Y yo sudaba profusamente mientras forcejeaba con la llave. Fue entonces cuando la puerta contigua se abrió de golpe. Nuevo. ¿Necesitas una mano? Retumbó una voz grave. Con acento guipuzcoano puro. De esos que arrastran las erres como si fueran piedras en un río. Levanté la vista y allí estaba él, Miguel. Alto como un faro. Con hombros anchos de quien ha cargado sacos de cemento toda la vida. Y una barba incipiente que enmarcaba una mandíbula cuadrada. Llevaba una camiseta raída del Athletic Bilbao. Manchada de grasa, supuse que era mecánico. Por el taller improvisado que asomaba en su salón a través de la puerta entreabierta. Sus ojos, castaños y penetrantes, me escanearon de arriba abajo en un segundo. Y por un instante sentí ese cosquilleo familiar, el de ser visto. No juzgado. Aún. Gracias. Sí. Soy José. Del piso 3B. Respondí. Extendiendo la mano con una sonrisa que esperaba pareciera casual. Él la estrechó con fuerza, casi aplastándome los dedos. Y soltó una risa ronca que vibró en mi pecho. Miguel.
Bienvenido al infierno húmedo. Si oyes gemidos por la noche, no es la viuda, es el mar cabreado. Bromeó así, descargando cajas como si fueran plumas. Y en media hora ya habíamos compartido una caña en la taberna de abajo. Hablamos de tonterías, del surf que nunca había probado. De cómo el chacoli local te quema la garganta como un beso traicionero. No mencioné Madrid. Ni a Pablo. Ni el vacío que me carcomía. Él no preguntó. Por primera vez en meses. Me sentí normal. Como si San Sebastián, con su brisa salina y sus calles empedradas, pudiera reconstruirme. Pero la normalidad es un espejismo en esta vida. Al día siguiente, mientras desempacaba libros, ediciones mañoseadas de Lorca y una novela de Marsé que prometía redención, oí un golpe en la pared. 3 toques secos. Como un código. Me asomé al balcón compartido. Un tendedero oxidado que colgaba sobre el patio trasero. Y allí estaba Miguel, fumando un ducados con la mirada perdida en el horizonte. Oye, José, dijo sin volverse. En este barrio, la gente habla. No confíes en todos. Su tono era casual. Pero había un filo debajo, como el de una navaja oculta en un bolsillo. Le pregunté qué quería decir. Pero él solo apagó el cigarro contra la barandilla y se metió dentro, dejando un rastro de humo que se enredó en mi nariz como una advertencia. Esa noche, soñé con Pablo. No con su rostro, sino con sus manos, callosas, seguras, trazando mapas invisibles en mi espalda. Me desperté con el corazón latiendo como un tambor vasco. Y el sudor pegándome las sábanas a la piel. Bajé a la cocina, un cuchitril con azulejos desconchados, y preparé un café solo. Negro como mi humor. El sol entraba a raudales por la ventana, tiñendo el suelo de oro. Pero yo solo veía sombras. ¿Por qué había huido? ¿Para qué? Si el armario me seguía a todas partes. ¿Más pesado que mis maletas? Los días se convirtieron en una rutina frágil, trabajo remoto como traductor freelance, palabras ajenas que me salvaban de pensar en las mías. Paseos por la Zurriola donde las olas me salpicaban como lágrimas ajenas. Y encuentros casuales con Miguel. Él era constructor. Me contó una tarde mientras compartíamos una tortilla en su piso desordenado, lleno de herramientas y pósters de boxeo. Hablaba de su ex. Una mujer de Bilbao que lo dejó por un marino. Con una amargura que se le escapaba en sorbos de cerveza. Las mujeres son complicadas. Pero los hombres. Los hombres son directos. O eso dicen. Lo miró fijo al decirlo. Y yo desvié la vista, fingiendo interés en el partido de la tele. ¿Era una prueba? ¿Una invitación? Mi pulso se aceleró. ¿Traicionero? Y por un segundo imaginé sus labios contra los míos. Ásperos como la arena de la playa. Pero el barrio no perdonaba distracciones. La taberna de abajo era un hervidero de chismes, viejos con boinas que mascullaban sobre los de fuera, que venían a estropear el ambiente. Y madres que vigilaban a sus hijos como halcones. Una noche, mientras volvía de un cine al aire libre en el Cursal, había visto una reposición de Almodóvar. Todo sobre mi madre, que me dejó el pecho apretado. Oí risas ahogadas en el portal. 2 tipos del barrio. Fornidos como Miguel. Me bloquearon el paso. ¿Eres el maricón nuevo? Soltó uno.
con la cerveza en la mano goteando espuma. Reí. Nervioso. Negando con la cabeza. Solo un vecino más. Se apartaron. Pero sus ojos me siguieron escaleras arriba. Como perros oliendo miedo. Al llegar a mi puerta. La de Miguel estaba entreabierta. Entré sin pensar. ¿Exhausto? Y lo encontré en el sofá. Con una botella medio vacía y la tele parpadeando un partido mudo. Pasa. José. Pareces un fantasma. Me senté a su lado. Y él me pasó la botella sin palabras. Bebí. El alcohol quemándome la garganta. Y por primera vez hablé de Pablo. No todo. Solo fragmentos, como su risa llenaba habitaciones. Como su partida me dejó hueco. Miguel escuchó. Asintiendo. Y cuando terminé. Puso una mano en mi rodilla. Aquí no juzgamos. Colega. Pero cuídate. Este sitio. Come a los débiles. Su toque era cálido. Demasiado. Y yo no me aparté. Esa noche. Nos besamos. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Como si el mundo se acabara en ese sofá raído. Sus manos en mi cintura. Mi aliento en su cuello salado. Por un momento. Creí que San Sebastián era salvación. Pero las grietas ya estaban allí. Invisibles. Esperando el primer temblor. Los besos con Miguel se convirtieron en un hábito peligroso. Como fumar a escondidas en el balcón. Sabiendo que el viento podría delatar el humo. Al principio. Eran robos de tiempo, un roce en la cocina mientras él freía bacalao para cenar. O un abrazo prolongado en el ascensor averiado. Donde el mundo se detenía entre pisos. Él era todo lo que Pablo no había sido, rudo. Directo. Con un cuerpo forjado en obras y gimnasios improvisados. Eres suave. José. Murmuraba contra mi oreja. Sus dedos trazando la curva de mi cadera como si mapeara un terreno virgen. Y yo me derretía. Porque en sus brazos. El peso del armario se aligeraba. Por primera vez. No me sentía como un criminal en mi propia piel. Pero San Sebastián no era Madrid, aquí. El mar susurraba secretos a las olas. Y los vecinos olían la sal y la transgresión en el aire. Empecé a notar las miradas, la viuda del piso de al lado. Con sus agujas de tejer como dagas. Deteniéndose en el rellano para escudriñarme, el tabernero. Un tipo con bigote de foca. Sirviéndome las cañas con una sonrisa que no llegaba a los ojos. ¿Todo bien con el nuevo amigo?, preguntaba. Y yo asentía. Fingiendo ignorar el veneno en su tono. Miguel lo notaba también. Pero lo despachaba con una palmada en la espalda. Son envidiosos. Nada más. En el Gros. Todos tienen su mierda guardada. Sin embargo, la suya empezaba a filtrarse. Una noche. Después de hacer el amor en su cama deshecha, cuerpos enredados como algas en la marea. Sudor y gemidos ahogados por el rumor del tráfico. Él se incorporó de golpe. Encendiendo un cigarro con manos temblorosas. Mi hermano mayor. Él era como tú. Soltó. Exhalando humo hacia el techo agrietado. Lo miré. Desnudo bajo la sábana fina. Y esperé. Miguel no era de los que hablaban, era de los que construían muros.
Se fue a Bilbao hace años. Dijo que era por trabajo. Pero todos sabíamos. Mi padre lo maldijo hasta el día que murió. Un maricón en la familia. ¡Qué vergüenza! ¿Y yo? Yo lo quise parar. Pero no pude. Su voz se quebró. Y por primera vez vi la grieta en su armadura, un hombre que amaba en secreto. Que había enterrado su propio deseo bajo capas de machismo vasco. Me acerqué. Besando su hombro marcado por una cicatriz de infancia, un accidente en la playa. Dijo. Y le prometí silencio. Pero el silencio es un veneno lento. Al día siguiente. En el mercado de la Brecha, donde los puestos rebosaban de chistorra y quesos cremosos, oí el rumor por primera vez. Una mujer mayor, con delantal floreado, le susurró a otra, el Nuevo y el Miguel. Menuda pareja. Dicen que se encierran y no salen. Reí para mis adentros, pensando que eran chismes de barrio. Pero el peso se instaló en mi estómago como una piedra. Volví al piso con una bolsa de pinchos que no comí. Y encontré a Miguel esperándome en el portal. Con la cara pálida bajo la barba. Tenemos que parar. Dijo. Sin preámbulos. Mientras subíamos las escaleras en silencio. ¿Qué? ¿Por qué? Balbuceé. El corazón martilleando como las olas en tormenta. Él abrió su puerta y me arrastró dentro. Cerrándola con llave. Porque el barrio habla. José. Mi primo trabaja en la construcción conmigo, me ha dicho que la gente murmura. Si se enteran. Joder. Mi reputación. Mi curro. Sus ojos. Esos ojos que me habían devorado noches enteras. Ahora me suplicaban distancia. No es por ti. Es por... todo. Lo entendí entonces, no era solo deseo, era supervivencia. En San Sebastián, donde el orgullo vasco se mide en silencios y miradas de reojo. Amar a un hombre era una grieta en la identidad colectiva. Acepté. Porque ¿qué otra cosa podía hacer? Esa noche. Solo en mi cama. Lloré por primera vez desde Madrid. No por él. Sino por la ilusión rota, la de que el amor podía ser simple. Como una ola que rompe y se va. Al día siguiente. Intenté rutinas nuevas, correr por la Concha al amanecer. Cuando el sol teñía el agua de rosa y los surfistas eran siluetas lejanas. Clases de euskera en el centro cultural. Donde las palabras vascas, duras, ancestrales, me recordaban que la identidad no se elige. Se hereda. Pero Miguel estaba en todas partes, su risa en la taberna. Su silbido subiendo las escaleras. El eco de su perfume, una mezcla barata de colonia y motor, en el pasillo. Una semana después. El dolo empezó a enconarse. En el trabajo. Un cliente de Bilbao canceló un contrato grande, no confiamos en traductores inestables. Escribió en el email. Y yo supe que no era por mis palabras. Sino por los rumores que viajan más rápido que el viento del norte. Fui a la taberna por una caña. Buscando ahogar el nudo en la garganta. Y el tabernero me sirvió con una mueca. Mejor que no vengas tanto. Chaval. La gente habla. Salí tambaleándome. El vaso intacto en la mano. Y me topé con Miguel en el portal. Él evitó mi mirada. Murmurando un buenas noches, que sonó a despedida. Esa noche. El golpe en la pared fue diferente, no 3 toques.
sino un martilleo furioso. Como si quisiera romper el tabique. Me asomé al balcón. Y allí estaba. Borracho. Con una botella en la mano y los ojos rojos. Sal de aquí. Joder. No quiero verte. Gritó. Pero su voz temblaba. Traicionera. Corrí a su piso. Abrí la puerta sin llamar, sabía que no cerraba con llave cuando bebía. Y lo encontré derrumbado contra la pared. Sollozando como un niño. Me están jodiendo el curro. José. Dicen que estoy contaminado. ¿Por ti? Sus palabras me golpearon como un puñetazo. Y por un instante. Odié al mundo entero, al barrio chismoso. A su familia ausente. A mí mismo por haber creído en algo puro. Lo abracé. Y él se resistió al principio. Pero luego se hundió en mí. Sus lágrimas mojando mi camisa. Hicimos el amor allí mismo. En el suelo frío. Con una urgencia desesperada. Como si cada caricia pudiera sellar las grietas. Después. Tendidos en silencio. Él susurró, no puedo perderlo todo por esto. ¿Y yo? Con el corazón hecho trizas. Respondí, yo ya lo perdí todo por ser quien soy. Amaneció con esa promesa rota colgando entre nosotros. Y supe que el verdadero drama no era el amor, sino la cobardía que lo envenenaba. Los días siguientes fueron un limbo, saludos fríos en el pasillo. Miradas que se esquivaban como ladrones en la noche. Intenté sumergirme en la ciudad, el festival de jazz en el Kursaal. Donde los saxos lloraban por mí, las procesiones de Semana Santa. Con sus pasos pesados recordándome el peso de las tradiciones. Pero el barrio era un pulso constante. Un recordatorio de que en el Gros. La privacidad era un lujo para ricos. Una mañana. Encontré pintadas en mi puerta, maricón en letras torcidas. Rojas como sangre. No se lo dije a Miguel, limpié solo. Con disolvente que me quemaba las manos. Y juré que resistiría. Pero el silencio entre nosotros se espesaba. Como niebla gallega invadiendo el Cantábrico. Hasta que una carta llegó. Sellada con cera roja. Deslizada bajo mi puerta. Era de su hermano. El que se fue a Bilbao. Se lo de Miguel. Dile que no repita mis errores. El amor no se esconde, se defiende. La leí bajo la luz mortecina de la bombilla. Y por primera vez. Sentí un atisbo de esperanza. Pero la esperanza es traicionera en manos de los débiles. El silencio entre Miguel y yo no era vacío, era un vacío cargado. Como el aire antes de una tormenta en la bahía. Pasábamos días enteros sin cruzar palabra. Pero las paredes delgadas del edificio nos traicionaban, oía su tos matutina. El raspar de sus botas al salir al trabajo. El eco de sus maldiciones cuando un partido del Athletic se torcía. Yo. Por mi parte. Me convertía en un fantasma en mi propio piso, traduciendo textos legales que hablaban de derechos ajenos mientras los míos se desangraban. Cocinando paellas solitarias que se enfriaban intactas. San Sebastián. Con su fachada de postal, la playa de Ondarreta salpicada de bañistas. El funicular del Monte Igueldo subiendo como un suspiro. Se me antojaba ahora una jaula dorada. Donde la belleza ocultaba púas. El barrio no dejaba de presionar. Las pintadas en mi puerta se multiplicaron, fuera desviados junto a un garabato obsceno. Borrado a medias por la lluvia ácida de un chaparrón otoñal. No denuncié, en el Gros. La policía era para ladrones de verdad.
No para asuntos de moral. En cambio, empecé a evitar la taberna, optando por cafés en la parte vieja, donde los turistas ingleses charlaban ajenos a las corrientes subterráneas. Allí conocí a Elena, una pintora local con manos manchadas de óleo y una risa que cortaba el aire como un pincel afilado. Eres nuevo. Se te nota en los ojos, perdidos. ¿Pero hambrientos? Me dijo una tarde, mientras compartíamos un pincho de foie en el bar Chapitz. Le conté lo justo, la mudanza, el trabajo. Pero ella vio más. Aquí. El mar te cura o te ahoga. Elige bien. Sus palabras se clavaron en mí como anzuelos. Esa noche, al volver, encontré a Miguel esperándome en el balcón compartido, con una cerveza en la mano y la mirada fija en las luces parpadeantes del puerto. Tenemos que hablar, dijo, sin volverse. Me apoyé en la barandilla, el metal frío mordiéndome la piel. Y esperé. Él suspiró, largo y profundo, como si expulsara demonios. Mi primo me ha echado del equipo. Dice que distraigo, que traigo mala suerte. Y todo por nosotros. Su voz era un hilo, frágil. Y por primera vez vi al hombre detrás del constructor, vulnerable, roto por lealtades que no pedía. ¿Y qué quieres hacer? Pregunté, el corazón en un puño. Él se giró entonces. Y sus ojos, esos ojos que me habían prometido tormentas, estaban húmedos. Quiero odiarte, José, por hacerme sentir esto. Por joderlo todo. Pero en lugar de golpearme, me besó. Fue un beso de rabia. Dientes y lenguas chocando como olas en acantilados. Y terminamos en su piso, arrancándonos la ropa como si fuera una segunda piel asfixiante. Hicimos el amor con furia. Marcas en la espalda y uñas en la carne. Como si el dolor pudiera exorcizar la culpa. Después, jadeantes, él murmuró contra mi pecho, no puedo parar. Eres como una droga. Joder. Pero las drogas dejan resaca. Al amanecer, mientras él dormía, leí la carta de su hermano de nuevo, escondida en mi bolsillo. Defiéndelo, decía. Y yo, cobarde como siempre, la guardé sin mostrarla. En cambio, empecé a construir mi propia armadura, salidas con Elena, que me arrastraba a exposiciones en el Tabacalera donde el arte gritaba verdades que yo callaba. Noches de lectura en la biblioteca de la Universidad del País Vasco, devorando a Chillardegi y sus relatos de identidades fragmentadas. Miguel y yo nos veíamos a hurtadillas, un roce en el ascensor, un polvo rápido en el baño de la taberna cuando el tabernero miraba para otro lado. Era un amor clandestino, alimentado por la adrenalina del riesgo. Pero cada encuentro me dejaba más vacío, como si estuviéramos excavando nuestra propia tumba. El dolo se acumuló en capas finas, imperceptibles al principio. Perdió peso. Miguel, sus hombros, antes anchos como muelles, se encorvaron bajo camisetas holgadas. Yo notaba las ojeras en mi espejo, el temblor en mis manos al teclear correos. Una tarde de noviembre, con el viento del nordeste azotando las persianas como latigazos, recibí una llamada de mi hermana en Madrid. Papá está mal. José.
Ven. Y trae lo que sea que estés escondiendo aquí. Su voz era un puente tendido sobre el abismo. Pero yo colgué, incapaz de cruzar. En cambio, corrí al puerto, donde los barcos pesqueros cabeceaban como almas en pena. Y grité al mar hasta quedarme ronco. ¿Por qué el amor tenía que doler tanto? ¿Por qué ser yo? En este cuerpo. En esta ciudad. ¿Era un castigo eterno? Miguel lo supo sin que se lo dijera. Esa noche, irrumpió en mi piso con una botella de sidra y una determinación feroz. Basta de escondernos. Mañana, al curro. Les digo que me la sudan. Que si quieren despedirme, que lo hagan. Lo miré, incrédulo. Y por un segundo vi al héroe que podría ser, alto, con la barba revuelta y los ojos ardiendo como antorchas. Nos amamos despacio esa vez, explorando cada centímetro como si fuera la última, susurrando promesas en la oscuridad. Seremos libres, dijo él. Y yo creí. Porque el deseo es el mejor mentiroso. Pero la libertad tiene precio. Al día siguiente, lo despidieron. No con palabras, con un sobre en la obra. Y una patada en el culo simbólica del capataz. Un tipo con tatuajes de la ETA antigua. Volvió hecho un basilisco, tirando herramientas contra la pared hasta que el yeso se astilló. ¡Hijos de puta! Por follar con quien quiero. Rugió. Y yo lo abracé, sintiendo su rabia como un incendio en mi piel. Esa noche, bebimos hasta el amanecer, contando historias de infancia, la mía en las calles de Chamberí, la suya en las playas de Zarauz, donde el mar le enseñó a nadar contracorriente. Pero bajo las risas, el miedo crecía. Un animal acorralado. Semanas después, el clímax del silencio llegó en forma de visita. Su hermano, Ander, apareció un sábado gris, con una mochila al hombro y una expresión que era mitad alivio, mitad tormenta. Lo encontramos en el portal. Alto como Miguel pero más delgado, con el pelo rapado y una cicatriz en la ceja que hablaba de peleas pasadas. He venido porque la carta no bastó, dijo, abrazando a Miguel con una fuerza que lo dejó sin aliento. Cenamos los tres en mi piso, pinchos fríos y vino de Rioja que sabía a traición. Y Ander habló sin filtros, de su vida en Bilbao. De parejas que venían y se iban. De cómo el orgullo gay en las fiestas de la capital era un bálsamo. Pero aquí, en el corazón vasco, era una herejía. Tú también lo sientes, ¿verdad, ¿José? ese nudo en la garganta cuando alguien te mira demasiado? Miguel lloró esa noche. Por primera vez delante de otro hombre que no fuera yo. Y yo, testigo mudo. Sentí el dolo acumulado romperse un poco, no éramos monstruos, éramos supervivientes. Pero el barrio no dormía. Al amanecer, mientras Ander roncaba en el sofá, oí pasos en el pasillo. La puerta se abrió de golpe, no la había cerrado bien. Y allí estaba el tabernero, con una linterna en la mano y la cara congestionada. Os he visto. A los tres. Jodidos pervertidos. Su voz era un trueno. Y en ese instante, supe que el silencio había terminado. El escándalo acababa de nacer. El escándalo estalló como una ola traicionera en la Concha, rápido, demoledor.
dejando escombros a su paso. El tabernero. Un tal Ramón con tripón de cerveza y rencores acumulados desde la posguerra. No se limitó a gritar esa madrugada. Al alba, mientras Ander y Miguel aún dormían, él ya había envenenado el pozo del barrio. Para cuando bajé a comprar pan en la panadería de la esquina, el aire cargado de levadura y salitre. Las miradas eran dagas. «Menudo circo montasteis anoche», masculló la panadera, envolviendo la hogaza con manos temblorosas. «Aquí no queremos de eso». Tomé el pan y salí sin responder. Pero el nudo en mi estómago se apretó como un tornillo oxidado. Miguel lo tomó peor. Se levantó con la resaca de un boxeador noqueado. Y cuando Ander le contó lo sucedido, su rostro se endureció como el granito de los acantilados de Jaizkibel. «Voy a matarlo», gruñó, poniéndose la chaqueta con movimientos mecánicos. Su hermano lo detuvo, agarrándolo por los hombros. «No, Miguel. Matar no arregla nada. Hablar. Sí. Pero juntos». Por primera vez, vi a Ander como el ancla, calmado, con esa sabiduría de quien ha navegado tormentas peores. Me quedé atrás, invisible, mientras ellos bajaban a la taberna. Yo, el catalizador, el intruso gay que había importado el caos a este rincón vasco. Esperé en el piso, paseando como un león enjaulado. El teléfono vibrando con mensajes de Elena: «¿Estás bien?». El barrio bulle. No respondí, en cambio. Me senté en el balcón, mirando el patio donde los niños jugaban al fútbol con una pelota desinflada. Ajenos al veneno adulto. Horas después, volvieron, Miguel con un corte en el labio, un puñetazo del tabernero. Supuse. Ander con la camisa rasgada. Le dijimos que se metiera en sus asuntos, explicó Ander, sirviéndose un café. Pero no parará. Este sitio es como un nido de víboras, una muerde. Y todas siguen. Miguel no habló, se encerró en su piso. Y el martilleo empezó de nuevo, no contra la pared, sino contra su propia puerta. Como si quisiera barricadarse del mundo. Esa tarde, el Turning Point llegó sin fanfarria. Como un susurro del mar al amanecer. Fui a buscarlo, armado con una botella de vino y el coraje prestado de Lorca. La puerta estaba entreabierta. Y lo encontré sentado en el suelo, rodeado de fotos antiguas, su padre en una regata, su madre con un pañuelo en la cabeza, Ander de niño con una sonrisa desdentada. «Míranos», dijo sin levantar la vista. «Una familia de mierda, rompiéndose por dentro». Me senté a su lado, pasando los dedos por las imágenes desvaídas. Y por primera vez le conté todo: Madrid, Pablo, el ultimátum de mi padre. Pensé que aquí sería diferente, que el mar me lavaría. Pero solo me ha ahogado más. Él levantó la vista entonces. Y en sus ojos vi el abismo, no ira, sino una tristeza profunda. Como el fondo del Cantábrico. Yo también lo amé. ¿Sabes? A un chico del equipo de rugby. En Zarauz. Tenía 17. Él 19. Un beso en la playa. Y mi mundo se acabó. Mi padre lo supo. Y me pegó hasta que no pude caminar. Hombres no hacen eso, dijo.
Y desde entonces, su voz se apagó. Y el silencio nos envolvió como una manta pesada. Nos besamos allí. Entre las fotos, un beso salado de lágrimas compartidas. Y supe que habíamos tocado fondo. No había vuelta atrás, el secreto ya no era nuestro. Era del barrio entero. El barrio respondió con saña sutil. Miguel no encontró trabajo, las obras lo rechazaban con excusas vagas, presupuesto ajustado. Necesitamos locales. Yo perdí clientes. Emails fríos que hablaban de incompatibilidades culturales. Ander se quedó una semana. Durmiendo en mi sofá. Contándonos historias de Bilbao, desfiles del orgullo donde miles marchaban sin miedo. Bares donde los besos eran saludos normales. ¿Podríais venir?, sugería. Pero Miguel negaba con la cabeza. Encadenado a su orgullo vasco. Aquí es mi casa. No huiré como tú. Ander se fue un lunes lluvioso, prometiendo volver. Y su ausencia dejó un vacío que el viento llenaba con aullidos. Noches de insomnio se convirtieron en ritual, yo en mi balcón, fumando ducados robados de su paquete. Él en el suyo. Separados por 1 metro de aire cargado. Una vez, en la oscuridad, nuestras manos se encontraron sobre la barandilla. Dedos entrelazados como raíces subterráneas. «Te quiero», susurró él. Y yo respondí lo mismo. Pero las palabras sonaban huecas. Como ecos en una cueva. El amor. En ese momento, no era salvación, era una cadena que nos ataba al sufrimiento. El punto de no retorno llegó una noche de diciembre. Con la primera nieve salpicando San Sebastián como ceniza fría. Estaba en la cocina, calentando sopa de miso, un capricho japonés en medio del caos vasco. Cuando oí el portazo, Miguel irrumpió, con la chaqueta empapada y los ojos en llamas. El tabernero ha ido a por Ander. Le mandó un mensaje anónimo, diciendo que vuelva a su vida de sodomita, o nos jode a todos. Su voz era un rugido contenido. Y por primera vez, vi el pánico puro, no por él, sino por su hermano. El único lazo que le quedaba. Corrimos a la taberna. El frío mordiéndonos las piernas. El barrio dormido pero vigilante. Dentro, Ramón estaba solo, limpiando vasos con una sonrisa sádica. «Ah. Los amantes. ¿Vais a pedirme perdón?». Miguel se abalanzó. Pero yo lo detuve. El corazón latiendo desbocado. «¿Basta?», dije. Mi voz sorprendiéndome por su firmeza. Todos sabemos lo que eres, un cobarde que se ceba con los débiles porque no soporta su propia mierda. El silencio cayó como nieve. Y Ramón palideció. El trapo cayendo de su mano. Salimos sin más. El aire gélido calmando el fuego. Pero supe que había cruzado una línea. El barrio no perdonaría la afrenta. De vuelta, Miguel me miró como si me viera por primera vez, no como amante, sino como igual. «Gracias», murmuró. Y nos amamos en mi cama. Lento, reverente. Como si cada caricia fuera una oración. Pero al amanecer, el precio llegó, una piedra rompió la ventana del salón. Con una nota atada, marchaos o empeorará. El vidrio astillado reflejaba mi rostro, pálido. Resuelto. Habíamos chocado contra el fondo. ¿Y ahora?
Solo quedaba subir o ahogarnos. El vidrio roto fue el detonante. Un chasquido que rompió no solo la ventana, sino la ilusión frágil de que podíamos coexistir en ese limbo. Pasé la mañana barriendo fragmentos. Cada uno un recordatorio afilado, el brillo del mar lejano a través del hueco. El viento colándose como un intruso. Miguel apareció con cinta adhesiva y una expresión de derrota. Pegando cartones a toda prisa. Tenemos que irnos, dijo, sin mirarme. Las manos temblando sobre el cartón húmedo. ¿A dónde? A Bilbao. ¿Cómo Ander? Respondí. El pánico subiendo como bilis. Él negó, sentándose en el sofá desvencijado. No lo sé. Pero aquí nos matarán. José. No con puños, sino gota a gota. Hasta que nos volvamos locos. Esa confesión desató el clímax en mí. Lento y visceral. Como una hemorragia interna. Me senté frente a él. Las rodillas tocando las suyas. Y por primera vez hablé sin filtros. Las palabras saliendo como un torrente represado. No me iré. No otra vez. En Madrid huí de mi padre. De Pablo. De mí mismo. Aquí. Contigo. He encontrado algo real. Joder. ¿Y ahora qué? ¿Corremos como ratas porque un puñado de imbéciles no soporta que dos hombres se amen? Mi voz se quebró en la última sílaba. Y las lágrimas vinieron. Calientes. Incontrolables. Él me miró. Atónito. Como si viera un animal herido por primera vez. Entonces, Miguel hizo lo impensable, se levantó. Caminó al centro del salón y gritó. No al azar, gritó verdades que había enterrado décadas. Sí. Soy gay. Folló con José. Y me encanta. ¿Y si no os gusta? Idos a la mierda. Su voz retumbó en el edificio. Un eco que se coló por las rendijas. Despertando al barrio dormido. Oí puertas abriéndose. Murmullos subiendo por el patio como humo. Él se derrumbó después. Sollozando en mis brazos. El cuerpo convulso como un barco en tormenta. Lo he dicho. Dios. ¿Lo he dicho? Yo lo mecí. Susurrando tonterías, bien. Amor. Bien. Pero dentro. El terror me roía, ¿y ahora qué? El clímax no era glorioso, era crudo. Expuesto. Un desgarro que dejaba todo al aire. El barrio respondió al instante. Como un organismo vivo. Puños en las puertas. Insultos gritados desde balcones, maricones. Fuera. La viuda llamó a la policía. Alegando escándalo público. Y dos agentes subieron. Uniformes impecables contrastando con el caos. Nos interrogaron por separado, yo en la cocina. Con el corazón en la garganta, Miguel en su piso. Pálido como un fantasma. Es consensual. Balbuceé. Y ellos asintieron. Cansados, San Sebastián había visto peores dramas en sus fiestas locas. Pero la semilla estaba plantada, al día siguiente. El tabernero colgó un cartel en la puerta, no se admiten indeseables. Elena me escribió, os cubro las espaldas. Venid a mi taller. Huimos temporalmente. No por cobardía, sino por supervivencia.
Pasamos 2 días en el piso de Elena. En el centro, rodeados de lienzos a medio pintar y el olor a trementina que limpiaba el paladar. Allí, Miguel se abrió como una ostra, contó de su padre. Un pescador que ahogó sus dudas en vino de La Rioja, de su madre, que rezaba rosarios por un hijo normal. Pensé que si me callaba, el deseo se iría. Como una fiebre. Yo compartí mis miedos, el rechazo de mi familia. El vacío tras Pablo. Como San Sebastián me había prometido renacer y solo me había mostrado el abismo. Elena escuchaba. Sirviendo vino y pintando retratos rápidos, Miguel con la barba revuelta. Yo con ojos hundidos. Como si el arte pudiera capturar el dolor. Pero el clímax no termina en catarsis, exige pago. Volvimos al Gros al tercer día. Decididos a enfrentar lo inevitable. El edificio estaba sitiado por miradas, la viuda nos escupió al pasar. El tabernero nos bloqueó el acceso a la escalera con su cuerpo fornido. No entráis. ¿El dueño os echa? Miguel. Con la mandíbula tensa. Lo apartó de un empujón. Somos inquilinos. Llama al casero si quieres. Subimos. El eco de nuestros pasos como un desafío. Y en el pasillo encontramos más pintadas, sodomitas en mi puerta. Traidores en la suya. Limpiamos en silencio. Trapos empapados en disolvente. El olor químico quemándonos la nariz. Esa noche. El verdadero clímax irrumpió, mi padre llamó desde Madrid. Había oído rumores, mi hermana. Siempre la mensajera involuntaria. Vuelve. Hijo. Esto no es vida para ti. Su voz era un puente oxidado. Pero por primera vez. No era una orden, era una súplica. Colgué. Temblando. Y se lo conté a Miguel. Él. En lugar de celos. Me abrazó. Ve si quieres. Pero yo no te suelto. Hicimos el amor entonces. No con furia. Sino con una ternura feroz. Cuerpos entrelazados como raíces resistiendo el viento. Susurró contra mi piel, eres mi casa. José. No el piso. No el barrio. Y en ese momento, el dolor se transmutó, de agudo a sordo. De destructivo a transformador. Pero el barrio no cejaba. Al amanecer, Ramón y 2 compinches subieron. Borrachos de sidra y rabia. Golpearon la puerta con saña. Gritando amenazas, salid. O entramos. Miguel se levantó desnudo. Solo con un trapo alrededor de la cintura. Y abrió. Adelante. Dijo. La voz calmada como el mar en calma. Ellos titubearon. El alcohol evaporándose ante su desnudez desafiante. Somos hombres. Como vosotros. Amamos diferente. Pero duele igual. Uno escupió. Pero no tocaron, se fueron murmurando. La semilla de la duda plantada. Cerró la puerta. Y yo lo miré, no era un héroe de película, era real. Roto pero entero. El clímax se disipó así. No con explosiones. Sino con el goteo de la realidad. Llamamos a un abogado amigo de Elena, un tipo de Donosti con gafas gruesas y un odio visceral a la homofobia. Podéis demandar por acoso. Dijo. Pero Miguel negó. No quiero guerra. Solo paz.
Y en esa elección vi el verdadero coraje, no gritar, sino perseverar. La paz que buscábamos no llegó envuelta en lazos, llegó a trozos. Como un rompecabezas armado con paciencia y cicatrices frescas. Después del enfrentamiento con Ramón, el barrio entró en una tregua tensa. Como el silencio tras un trueno. Las pintadas desaparecieron, borradas por manos anónimas. Quizás la viuda arrepentida. Y el tabernero nos servía cañas con la mirada baja. Murmurando lo siento una vez. Solo una. Antes de volver a su mueca habitual. Miguel encontró trabajo en una obra en Hernani. A 20 minutos en bus. Donde los compañeros eran inmigrantes que no preguntaban pasados. Me tratan como a un igual. Dijo una noche. Quitándose las botas embarradas en el umbral. Por primera vez. Yo. Por mi parte. Reconstruí mi rutina con hilos más fuertes, seguí traduciendo. Pero ahora para una ONG de derechos LGTB en Bilbao. Palabras que sanaban en lugar de herir. Elena se convirtió en aliada fija. Organizando cenas en su taller donde el vino fluía y las historias se compartían sin juicios. Sois supervivientes. Decía. Alzando la copa. Y Miguel sonreía. Esa sonrisa torcida que me había enamorado desde el primer día. Ander volvió para Navidad. Trayendo regalos absurdos, un jersey vasco tejido a mano. Libros de Sabino Arana con anotaciones críticas, y una promesa: Bilbao os espera si esto se tuerce. Pero no se torció, se enderezó. Lentamente. El healing no fue lineal, hubo recaídas. Una noche de enero. Con la galerna azotando las ventanas como un amante celoso. Miguel se despertó gritando, sueños de su padre. Puños y maldiciones. Lo calmé con besos en la nuca. Susurrando, estoy aquí. Hasta que su respiración se niveló. Mi propia herida sangraba en llamadas ignoradas de Madrid. Mi padre dejó un mensaje: te quiero. Hijo. Vuelve cuando quieras. No volví. No aún, en cambio. Escribí una carta larga. Sellada con la misma cera roja de Ander. Admitiendo todo. Soy gay. Papá. Y feliz. La envié. Y el silencio que siguió fue un bálsamo. No una condena. Pagamos precios. Claro. Miguel perdió amigos de infancia. Saludos que se convirtieron en silencios en la calle, y yo. El sueño de una vida anónima. Pero gané algo mejor: autenticidad. Paseábamos por la Zurriola de la mano ahora. No siempre. Pero cuando el sol picaba lo suficiente para disipar sombras. Los surfistas nos miraban. Algunos con ceños fruncidos. Otros con indiferencia, el mar no juzgaba. Y eso bastaba. En primavera. Nos mudamos juntos a un piso más grande en el antiguo. Con vistas al monte Urgul y una cocina donde freír pinchos sin miedo a oídos ajenos. Nuestra fortaleza. Bromeó él. Colgando un póster del Athletic al lado de uno de Almodóvar. El que pagó más caro fue Ramón. No por nosotros, por su propia podredumbre. Una mañana de mayo. La policía lo detuvo por allanamiento, había intentado entrar en el piso de la viuda. Borracho y furioso por un rumor falso. Salió en los papeles locales: tabernero del Gros arrestado por acoso. La taberna cerró. Y él se mudó a un pueblo interior. Viviendo de subsidios y remordimientos que nadie vio. No sentimos lástima, solo alivio. Como soltar un peso invisible.
San Sebastián nos moldeó. Nos rompió y recompuso. En verano. Con el Festival de Cine llenando la ciudad de luces y aplausos. Miguel y yo vimos una película sobre amores prohibidos en la posguerra vasca. Salimos abrazados. El aire tibio oliendo a mar y helado de turrón. Somos afortunados, murmuró él. Y yo asentí. Porque lo éramos, no en grande. No en épica. Sino en lo cotidiano, un beso robado en el funicular. Una risa compartida ante un chapuzón fallido en la piscina del Sardinero. La coda llegó un atardecer de agosto. En la playa de la Concha. Con el sol hundiéndose como una moneda de oro en el horizonte. Estábamos sentados en la arena. Pies enterrados en el grano cálido. Una botella de chacoli entre nosotros. Si volviera a empezar. Dijo Miguel. Trazando círculos en mi palma con el pulgar. ¿Cambiaría algo? Lo miré. Su perfil recortado contra el mar infinito. Y respondí, solo una cosa, te habría besado el primer día. Sin miedos. Él rió. Esa risa ronca que aún me erizaba la piel. Y me atrajo hacia sí. El mundo siguió girando, olas rompiendo. Niños gritando. Parejas paseando. Pero en ese instante. Éramos eternos. ¿Es esto un final feliz? No lo sé. El amor gay en España. En el vasco corazón de San Sebastián. Sigue siendo una batalla diaria, contra miradas residuales. Contra dudas internas. Contra un mundo que progresa pero arrastra cadenas. Pero aquí estamos. José y Miguel. Dos hombres que eligieron mirarse al espejo y decir sí. ¿Y eso? En un universo de noes. Es la victoria más dulce. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Te atreverías a abrir la puerta al vecino? ¿Sabiendo que podría cambiarlo todo?